Nyob zoo rau phooj ywg sawv daws txhua tus nawb. Hnub no ces kuv yuav los tham txog muag YouTube na cov phooj ywg na, ces kuv yuav muag kuv lub YouTube ces kuv yuav los tham seb puas muaj leej twg xav yuav YouTube na cov phooj ywg na. Lub YouTube los lub YouTube na cov phooj ywg na. Ces hnub no ces kuv yuav los tham txog seb puas muaj leej twg xav yuav YouTube, puas xav ua YouTube es xav yuav YouTube, lub YouTube ntawd coj mus siv na cov phooj ywg na. Ces cov phooj ywg na, ces hnub no ces kuv yuav los tham txog seb puas muaj leej twg xav yuav, ces kuv muag tau na cov phooj ywg na. Ces cov phooj ywg na, rau qhov kuv tsis ua YouTube thiab ces hnub no ces kuv yuav los muag na cov phooj ywg na, kuv yuav los noog seb puas muaj leej twg xav yuav. Ces rau qhov tsis muaj Hmoob saib yus cov video li thiab, thiab tsis muaj Hmoob đăng ký rau yus li thiab, ces tsis muaj Hmoob saib yus cov video los đăng ký rau yus lub kênh YouTube thiab ces yus li tau txhaws ces hnub no ces kuv tsis tshua xav ua thiab ces tseem muaj ntsis xav ua tiam sis tsis muaj Hmoob đăng ký li ces ntshe yuav tso tseg tsis ua na cov phooj ywg na. Ces kuv yuav los tham txog saib seb puas muaj leej twg xav yuav YouTube ces hnub no ces kuv yuav los tham seb puas muaj leej twg xav yuav ces kuv muag tau na cov phooj ywg na, kuv yuav muag YouTube los lub YouTube ntawd na. Lub kws lub ua YouTube ntawd na cov phooj ywg na, lub YouTube los YouTube ntawd ces nej yeej paub lawm na cov phooj ywg na. Ces kuv yuav los tham txog saib seb puas muaj leej twg xav yuav ces kuv yuav los muag tau ces hnub kuv yuav muag ces kuv muag ces tus nqe nws pheej pheej yig xwb na cov phooj ywg na. Ces yog hais tias leej twg muaj leej twg xav yuav no ces sau ntawv rau nram qab kuv zaj video no ces yog hais tias muaj leej twg xav yuav ces sau ntawv tuaj rau kuv na cov phooj ywg na. Ces sau ntawv tuaj rau kuv ces kuv mam rov qab teb rau nws na cov phooj ywg na. Nej xav yuav ces nej sau ntawv tuaj rau kuv nram qab zaj video no ces kuv mam sau ntawv tuaj rau nej na. Ces tus nqe zav ces nws pheej yig xwb, tsuas yog ib caum tso qab los tso hauv xwb no cov phooj ywg na. Saib seb kuv los hnub no kuv los tham saib seb puas muaj leej twg xav yuav, puas xav ua, ces kuv yuav los muag tau. Kuv lub YouTube ces zaum no ces nws cov Hmoob đăng ký ces tsuas tau tsawg tsawg xwb, twb tsis tau 1000 tus thiab, nws tseem tsuas tso tau tsawg tsawg xwb na cov phooj ywg na, tsuas tau 500 tus los yog 400 tus tej ntawd. Ces hnub no ces kuv yuav los tham txog saib seb puas muaj leej twg xav yuav ces kuv los tham txog saib seb puas muaj leej twg xav yuav ua YouTube ces kuv los muag YouTube no na cov phooj ywg na. Ces cov phooj ywg na, ces hnub no ces kuv yuav muag ces kuv yuav los nrog nej tham saib seb puas muaj leej twg xav yuav na cov phooj ywg na. Ces yog hais tias muaj leej twg xav yuav thiab no ces sau ntawv tuaj rau kuv los hu tuaj rau kuv na, kuv tus xu xov tooj yog 08272164 na cov phooj ywg na. Ces yog hais tias 0852721649 no na. Ces yog hais tias leej twg xav yuav no ces kuv muag YouTube na. Ces yog hais tias nej xav yuav no ces nej hu raws tus xu xov tooj no tuaj rau kuv ces kuv mam nrog nej tham saib seb tus nqe nws zoo li cas na. Ces kuv hais tias tus nqe nws pheej pheej yig ib caum rov qab los rau hauv xwb, tiam sis Nyob ntawm nej saib seb nws zoo li cas na. Ces yog hais tias nej puas muaj leej twg muaj leej twg xav yuav thiab no ces hu tuaj txog kuv, ces hu tus xuv xov tooj ntawm no tuaj txog kuv ces kuv mam nrog nej tham saib seb yuav muag li cas na cov phooj ywg na. Ces hnub no ces kuv yuav los tham txog muag YouTube no na cov phooj ywg na. Kuv lub YouTube na, kuv lub YouTube kws kuv pheej pheej ua ib txwm los na cov phooj ywg na. Ces hnub no ces kuv yuav muag no ces kuv tsis ua no ces kuv yuav muag no ces kuv yuav los tham txog ua nej saib seb puas muaj leej twg yuav xav yuav no na. Ces kuv yuav los tham txog nyob ntawm nej txhua tus saib seb puas muaj leej twg xav yuav. Peb lub neej Hmoob ces nws txom txom nyem thiab ces tsis ua tsis taus na cov phooj ywg na. Txawm ua los nws tsis muaj dab tsi tso thiab ces tsis muaj Hmoob saib seb los lawv tsis txha saib txog yus thiab. Muaj ntau tus ces nws kuj qaug zog kawg tsis txha xav ua lub YouTube no li lawm na cov phooj ywg na. Ho muaj tej tus nws tseem xav ua kawg nkaus li thiab na. Ces kuv yuav los tham txog saib seb puas muaj leej twg xav ua. Yog hais tias muaj leej twg xav yuav no ces sau ntawv tuaj txog kuv na, ces kuv mam teb rov qab tuaj rau nej. Los yog hais tias tsis muaj leej twg yuav no ces kav liam na cov phooj ywg na. Ces yog kuv ua thiab no ces kav liam kuv ua kuv thiab, ho tsis ua no ces nej hu tuaj txog kuv ces kuv yuav muag tuaj rau nej saib seb kuv yuav muag YouTube tus nqi nws zoo li cas na cov phooj ywg na. Tiam sis nyob ntawm kuv mas kuv muag tus nqi nws 10,000 na cov phooj ywg na. 10,000 los 900, txawm tsis txog 10,000 kuj 800, 700 los txog 900 rov qab los na. Ces cov phooj ywg na, ces hnub no ces kuv yuav los muag YouTube no ces kuv los muab kuv tus xuv xov tooj tso ntawm nej, ces rau nej seb puas muaj leej twg xav yuav no ces hu tuaj txog kuv na cov phooj ywg na. Ces kuv rov qab hais dua ib zaug ntxiv thiab, kuv yuav muag kuv lub YouTube ces kuv tus xuv xov tooj yog hais lus Nyab Laj ces 0852721619 no na cov phooj ywg na. Ces hnub no ces kuv yuav los muag YouTube na cov phooj ywg na. Ces cov phooj ywg na, ces kuv tsis txha xav ua lawm thiab ces rau qhov tsis muaj Hmoob dag kiv tuaj txog yus li thiab, tsis saib yus cov video los yog tsis muaj Hmoob dag kiv tuaj txog yus li thiab, tsis pab txhawb nqa tuaj txog yus li ces yus qaug zog kawg nkaus li lawm, yus tsis txha xav ua li lawm na cov phooj ywg na. Ces qaug zog kawg li lawm thiab na cov phooj ywg na. Ces xav tso YouTube tsis xav ua li lawm thiab na cov phooj ywg na. Ces yog hais tias muaj leej twg xav yuav no ces hu tuaj txog kuv na cov phooj ywg na, los sau ntawv tuaj txog ntawm qab kuv zaj video no los hu txog kuv tus xuv xov tooj uas kuv nyiam hais tuaj rau nej ntawd. Ces yog hais tias muaj leej twg xav ua thiab no ces hu tuaj txog kuv na. Ces yog hais tias tsis muaj leej twg ua los tsis muaj leej twg xav ua no ces kav liam na cov phooj ywg na. Ces yog hais tias muaj leej twg ua no ces sau ntawv tuaj txog kuv ces kuv mam rov qab teb tuaj rau nej na. Ces cov phooj ywg na, ces kuv nyob ntawm lub zos Npam Hum Tsis Hais na cov phooj ywg na, Npam Hum Tsis Hais Kai Hais Tw na cov phooj ywg na. Ces yog hais tias leej twg xav yuav no ces tuaj ntawm kuv lub zos no na ces kuv mam muag rau na cov phooj ywg na. Ces kuv lub hwm ces hwm Mws Txas teem Diam Npias no na. Ces cov phooj ywg na, ces kuv nyob ntawm lub hwm Mws Txas teem Diam Npias xav Mas Thim Hum, Npam Hum Tsis Hais no na. Ces Yog hais tias muaj leej twg xav yuav kuv lub YouTube no ces tuaj ntawm kuv lub npam hu tsis hais no, ces kuv mam muag tuaj rau nej na cov phooj ywg na. Ces yog hais tias muaj leej twg xav yuav YouTube no ces tuaj sau ntawv tuaj rau kuv ces kuv mam li teb tuaj rau nej na cov phooj ywg na. Ces cov phooj ywg na, ces kuv yuav los tham txog me ntsis li no. Hnub no kuv xav muag YouTube no ces kuv yuav los tham txog me ntsis li no tuaj rau nej saib seb puas muaj leej twg xav yuav kuv lub YouTube no na. Ces kuv yuav los tham txog me ntsis li no. Ces cov phooj ywg na, ces hnub no ces kuv yuav los muag YouTube. Ces kuv xav muag YouTube no ces kuv xav muag YouTube no ces kuv yuav los tham rau nej paub ua ntej tso seb, rau nej no yog hais tias nej xav yuav no ces nej hu tuaj rau kuv na cov phooj ywg na. Ces kuv yuav los tham xaus li no lawm xwb. Ces txawm tham ntau, txawm tham ntau mus los yuav rov qab hais cov qub lus no xwb. Ces kuv yuav los tham xaus li no lawm xwb na cov phooj ywg na. Ces kuv yuav los tham xaus li no lawm xwb, ces kuv yuav muag YouTube no ces kuv nyob ntawm lub npam hu tsis hais no, kav hais twg no na. Ces yog hais tias muaj leej twg xav yuav no ces hu tuaj rau kuv los yog hais tias tuaj ntawm kuv lub npam hu tsis hais no na. Npam hu tsis hais yog xav mas thiv hu na. Ces yog hais tias tsis muaj leej twg paub no ces hu tuaj rau kuv ces kuv mam li qhia tuaj rau nej na cov phooj ywg na. Ces kuv yuav muag kuv YouTube no ces kuv yuav los tham txog ua ntej tso. Kuv yuav muag kuv lub YouTube los lub YouTube ntawd na cov phooj ywg na, lub YouTube uas yog hais tias lub YouTube kws nej twb pheej ua ua ntawd lawm. Yog hais tias muaj leej twg xav yuav no ces pab sau ntawv tuaj rau kuv thiab, ces kuv mam li teb rov qab tuaj rau nej paub. Ces yog hais tias muaj leej twg xav yuav no ces hu tuaj rau kuv na cov phooj ywg na. Ces nco ntsoov hais tias kuv tus xov xov tooj yog tus thaum tab kuv twb hais rau nej paub ntawd lawm, twb hais rau nej paub ua ntej ntawd lawm na cov phooj ywg na. Ces kuv tus xov xov tooj ces yog tus uas kuv nyiam hais rau nej paub tas los ntawd na cov phooj ywg na. Ces cov phooj ywg na, ces yog hais tias nej tsis hu kuv tus xov xov tooj los kev npam tuaj rau ntawm kuv lub Facebook na cov phooj ywg na. Kuv lub Facebook yog ib lub npe Nyab Laj xwb. Lub npe Nyab Laj hais tias yog Ngài đã gọi, Ngài đã thưa con no na cov phooj ywg na, lub Ngài đã thưa con no na. Ces cov phooj ywg na, ces hais lus kuv tus Hmoob no ces hais lus tsis txhawv meej thiab ces hais lus Nyab Laj tsis txhawv meej thiab ces thov nej zam lub txim ntau thiab na cov phooj ywg na. Ces kuv lub Facebook yog lub Ngài đã thưa con no na. Lub Ngài đã thưa con no na. Kuv lub Facebook ces yog lub ntawd no cov phooj ywg na. Ces yog hais tias nej xav yuav no ces kev npam tuaj txog ntawm kuv lub Facebook ntawd thiab yog xav yuav no ces sau ntawv tuaj txog ntawm kuv zaj qab video no los yog hu tus xov xov tooj thaum tab na cov phooj ywg na. Ces kuv yuav los tham li no rau nej paub ua ntej. Ces yog hais tias muaj leej twg xav yuav no ces sau ntawv tuaj rau kuv na cov phooj ywg na, sau ntawv nram qab zaj video no na. Ces cov phooj ywg na, ces kuv yuav los tham li no rau nej paub xwb. Ces nyob zoo cov phooj ywg sawv daws thiab ua tsaug ntau thiab. Ces muaj lwm lub sij hawm ces kuv mam rov qab los nrog nej tham ua ke na cov phooj ywg nawb. Ces yog hais tias kuv tsis ua YouTube no ces yog nej tsis pom kuv nyob tshwm xom YouTube no ces kuv tsis ua YouTube ntxiv lawm na cov phooj ywg na. Ces kuv yuav tso tseg mus na cov phooj ywg na. Ces yog hais tias nej tseem pom kuv tshwm saum lub YouTube, kuv lub YouTube uas kuv lub YouTube yog lub npe hais tias Pov Huj Voos Kaus Mias Pab no no cov phooj ywg na. Yog hais tias nej tseem pom kuv tshwm ntawm lub YouTube uas Pov Huj Voos Kaus Mias Pab ntawd thiab no ces nej tseem paub hais tias kuv tseem ua YouTube thiab, kuv tsis tau muag thiab. Ho yog hais tias nej tsis pom kuv tshwm ntawm lub YouTube ntawd lawm no ces nej paub hais tias kuv twb muag YouTube lawm no lawm na cov phooj ywg na. Ces kuv yuav los tham li no rau nej paub, ces kuv yuav los tham me ntsis li no rau nej paub xwb. Ces nyob zoo cov phooj ywg sawv daws txhua tus thiab ua tsaug ntau thiab na cov phooj ywg na.